hidupku ini dengan selalu bersyukur kepada-Mu, Tuhanku. Karena kasih-Mu tak pernah berkesudahan. Akhirnya terjawab sudah pergumulanku selama ini. Lewat doa dan pujian yang kunaikkan. Kini tibalah waktunya Kau merubah seluruh hidupku. Cara hidupku yang lama kutinggalkan. Ada sukacita dalam hati ini. Ada ucapan syukur yang kunaikkan. Ada damai sejahtera ikuti hidupku. Terima kasih, oh Bapa, Kau sungguh baik. Kini tibalah waktunya Kau merubah seluruh hidupku. Cara hidupku yang lama kutinggalkan. Ada sukacita dalam hati ini. Ada ucapan syukur yang kunaikkan. Ada damai sejahtera ikuti hidupku. Shalom. Kurang semangat tene, salinari. Shalom. Ya, terima kasih, terpuji Tuhan tene. Selamat hari Minggu, anjaha selamat beribadah ma hubanta haganupan. Isapa hanami, huria ni Tuhan na beribadah melalui live streaming i rumah. Shalom. Salam sehat hubanta haganupan. Paima ipungkah hita ibadah ase haganup alat komunikasi inonaktifkon. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap maramotkon, janah mambere na porlu hubanta. Sadari on, imasuki hita ma minggu na palimahon dob Trinitatis. Topik mingguan, Jesus mangindahi anjaha paluahkon na magou. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Tata ibadahta ibuat humbani model liturgi model A. Paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong, mandoding hita Haleluya nomor 7, bait 1, 2 pakon bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Holong do uhurhu bam marhitei holong sisadokah ni dokahni, halani ai hutogu-togu do ho marhitei idop ni uhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma Bamu, na dob mangondoskon haluahon hubannami marhitei Jesus Kristus Anakmu in. Tonduymu na pansing in ma na mantongtong mangurasi uhur, pingkiran ampa hadirionnami, ase talup janah maringgas ni uhur hanami pasautkon horja na madear, songon na iharosuhkon uhurMu. Roh ma Ham hu tongah-tongah ni hasadaonnami on, ase lambin iahapkon hanami malas ni uhur ampa damei na humbaMu. Marhitei Jesus Kristus Tuhan na paluahkon hanami, jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on. Amen. Sai pasihat Tuhan Jesus das hu bagas uhurmin, nuan ari paridopan, ulang sompat salpu in. Mandoding hita Haleluya nomor 372, bait 1, 2, pakon bait 3. Sai pasihat Tuhan Jesus, roh hu bagas Tangihon hita ma ganti ni titah na 10 in, na tarsurat bani Kolose bindu 3 ayat 12 das hubani 14. Ai pe nasiam na dob pinilih ni Naibata, na mapansing anjaha na hinaholongan, pakei nasiam ma biak paridop ni uhuran, habasaron, toruh ni uhur, halamlamon ampa lumbang ni uhur, marsianjuanjuan anjaha marsisasapan dosa, anggo marpakurangi uhur ni na sada dompak hasomanni, Songon na dob isasap Kristus dosa nasiam, sonai ma homa nasiam marsisasapan. I atas ni ganupan ai dalankon nasiam ma holong, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sapui Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Tunggung tumang, sangap do goranMu, ge kuasaMu totap do in toguh. Mandoding hita Haleluya nomor 475, bait 1, 2 pakon bait 3. Pada bait 1 idodingkon pitah kantoria, bait 2 pakon bait 3 riap hita huria, bani bait patoluhon riap hita jongjong. Martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni atei-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai banta, ai marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardousa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteihonSi, dob ipintori hita ibagas darohNi ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, patiridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Huhaholongi Ham, goluhku, ai Ham do hagoluhankin. Mandoding hita Haleluya nomor 248, bait 1 pakon 2, tambah 4. Huhaholongi hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Amos bindu 5 ayat 4 das hubani 6. Ai sonon do hata ni Jahowa bani ginompar ni Israel: Pindahi Ahu ase manggoluh hanima, tapi ulang ma pindahi Betel, anjaha ulang ma laho hu Gilgal barang mandipar hanima hu Berseba. Ai maningon buangkononkon do Gilgal, anjaha gabe na lang do Betel. Pindahi nasiam ma Jahowa, ase manggoluh nasiam, ase ulang idorab rumah ni si Josep marhasoman apuy, bois ipangan, anjaha sahalak pe lang adong na mangintopi i Betel. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na manibagaskonsi. Ge pe roh munsuh manosak ahu on, Ham batar-batar hin. Mandoding hita Haleluya nomor 328, bait 1 pakon 2, pada bait paduahon riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sanggah mardalan ahu, ulang tadingkon ahu, ase dohor Bamu, dohor Bamu. Madoding hita Haleluya nomor 309, bait 1 pakon 2. Salom ma banta haganupan. Horas. Sonari tangar hita, maaf ibuka hanami tongkin. Tangar hita penegasan tingting banta sadari on. Na parlobei, sihol adongkonon do partonggoan pangapohon kuria bani keluarga Bapa Broni Girsang, dob ai pakon keluarga Boris Girsang, ipamasa bani ari Minggu 17 Juli 2022, panorang siluk kaluar ibadah Minggu siang, ianan ruang sikolah Minggu lantai sada. Na mangihut tugah-tugah hasil rapat majelis tanggal 29. Na parlobei, kebaktian totap do ipadalan dua hali, jam 7 pakon jam 9.30. Na paduahon, hubani kebaktian siang jemaat na roh ibatasi bani kuota 30 per sektor. Anggo domma gok kuota ai, ase hu kebaktian pagi ma isarankon. Na patoluhon, tetap dihimbau ase menggunakan masker medis. Na paopatkon, kebaktian sekolah minggu ipadalan bani jam 9.30. Ase hubani jemaat tetap ukur suhu badan pakon cuci tangan sebelum masuk hu gedung gereja. Na paonomhon, kebaktian pagi disarankan menggunakan model B. Na papituhon, hubani hasoman na hurang sehat boi mengikuti kebaktian bani YouTube GKPS Cililitan. Dob ai na mangihut seksi humbani na maposo, ipamasa do makrab na maposo Cililitan niadongkon bani Kamis das hubani Minggu 25, 28 Agustus 22, ianan Efrata Retreat and Camping Hall, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Acarani ibadah, sharing, outbound, wisata, marsombuh sihol pakon GKPS Semarang. Biaya pendaftaran 550 bani na dob horja, 350 bani na marsikolah ope. Dob ai na paduahon, kebaktian Youth Ministry NGKPS Distrik 7 ipamasa bani 17 Juli 2022. Panorang pukul 16 WIB. Parambilan Pendeta Hendrik Barus, ianan GKPS Salemba, tema Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Na patoluhon, kegiatan ni na maposonta, pertandingan persahabatan GKPS Cililitan pakon na maposo GKPS Bogor, na iadongkon Cibubur pakon GKPS Cempaka Putih. Iadongkon sadari on 17 Juli 2022, panorang 18 WIB, das hubani salosei, ianan Gedung Futsal Kalimalang. Dob ai partonggoan seksi na maposo GKPS Cililitan ipamasa bani 23 Juli 2022, panorang pukul 17 WIB. Tempat GKPS Cililitan, siparambilan Pandita Alex Sitopu. Humbani seksi inang. Totap do ipamasa PA seksi inang bani ari Rabu 20 Juli 2022 on, panorang pukul 17 WIB. Ianan lantai sada GKPS Cililitan. Sonai homa bani seksi bapa totap do iadongkon PA seksi bapa bani ari Selasa on panorang 19 WIB. Sonai ma tingting penegasan tingting hubanta, martonggo ma hita. Diatei tupa somba nami hu Bamu Tuhan, boi ope hanami humpul ijon kuria-Mu, ai ma na mangadongkon kebaktian Minggu. Diatei tupa Tuhan, boi ope ibere Ham bennami kesehatan na lobih. Ai do ase pag hanami markebaktian, mandihuti kebaktian i ruang sikolah minggu on. Lang tarbahen lang Bapa marmalas ni uhur hanami mamardalan haganupan kegiatan-kegiatan nami ibagas na saminggu on. Pangindoan nami hu Bamu Bapa, bani kegiatan-kegiatan nami bani ari na laho roh pe, iondoskon hanami ma hu lobei-lobei-Mu. Kegiatan-kegiatan ni seksi bapa, seksi inang, seksi na maposo, seksi sekolah minggu. Elek sombah nami hu Bamu Bapa, Ham ma na mangajari hanami, ase torus hanami riap marhasadaon ibagas kebaktian ronsi haganupan kegiatan nami in. Malas uhur nami Bapa bani na maposo nami, boi sidea buei markebaktian, berarti buei homa sidea berkomunikasi pakon Ham. Elek pangindoan nami Bapa, ajari Ham ma na maposo nami, ase ibagas haposoonni homa Tuhan, golgol sidea hu Bamu, janah marpangarapan sidea hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do na maposo nami kuria on, ibagas parsikolahanni, ibagas pakorjaanni, ase tongtong Bapa homa boi in gabe menghidupi haganupan kehidupanni sonari ronsi masa depanni be. Na maposo nami Bapa, na patut ma namin marhajabuan. Tuhan, Ham ma na mambere hasoman saparangguan na pantas hubani sidea. Anggo hanami orang tua Tuhan, pitah mangihut-ihutkon sidea, pitah memantau sidea ibagas pargoluhonni, pitah manonggohon sidea. Tapi Tuhan, harosuh-Mu ma na saut bani na maposo nami on. Anggo siat elek pangindoan nami Bapa, marhajabuan ma sidea ibagas malas ni uhur, marmalas ni uhur homa bani hanami orang tuani. Tuhan Naibata Bapa nami, bani haganupan kegiatan-kegiatan PA ni kuria-Mu pe Bapa, ase Ham ma tongtong na mangajari pangurus nami, ronsi hanami anggota pe homa Tuhan, boi mangihutkon program-program na domma itontuhon pangurus hubennami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Bapa, sihol ma tangaron nami, ambilan na ipadaskon ni Bapa Pandita hubennami, ajari Ham hanami, ase ra hanami manangihon janah mangkorjahon hata in. Domma porsaya hanami Bapa, domma sorap Tonduy-Mu, Tonduy Napansing in, hubagas hadirion nami marsada-sada. On ma tonggo pakon elek-elek nami hu Bamu, na ipadas hanami marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan na ibobankon Bapa Pendeta Hamonangan Sinaga, mandoding hita Haleluya nomor 352, bait 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Terima kasih ma bani idop pakon holong ni atei-Mu, Tuhan. Na dob mambere uhur na pantas bennami hadir ibagas ibadah nami sendiri on. Sai tongon Ham ma marhitei Tonduy-Mu na pansing, na mambere bennami uhur na taat homa laho manjalo hata-Mu hanami ibagas panorang on. Terima kasih ma Bapa, maidop ma Ham, jalo hanami ma hata-Mu Tuhan, marbarita ma Ham. Amen. Horas ma banta ganupan. Hata ni Naibata banta ai ma humbani Lukas, Lukas 19, ayat 1 das hubani ayat 10. Mari kita buka firman Tuhan hari ini. Basahon bani bahasa Indonesia. Lukas 19, 1 das hubani 10, dalam bahasa Indonesia nini sonon. Sakeus. Yesus masuk ke kota Jeriko dan berjalan terus melintasi kota itu. Di situ ada seorang bernama Sakeus, kepala pemungut cukai, dan ia seorang yang kaya. Ia berusaha untuk melihat orang apakah Yesus itu. Tetapi ia tidak berhasil karena orang banyak, sebab badannya pendek. Maka berlarilah ia mendahului orang banyak, lalu memanjat pohon ara untuk melihat Yesus yang akan lewat di situ. Ketika Yesus sampai di tempat itu, ia melihat ke atas berkata, "Sakeus, segeralah turun, sebab hari ini aku harus menumpang di rumahmu." Lalu Sakeus segera turun dan menerima Yesus dengan sukacita. Tetapi semua orang yang melihat hal itu bersungut-sungut, katanya, "Ia menumpang di rumah orang berdosa." Tetapi Sakeus berdiri dan berkata kepada Tuhan, "Tuhan, setengah dari milikku akan kuberikan kepada orang miskin, dan sekiranya ada sesuatu yang kuperas dari seseorang, akan kukembalikan empat kali lipat." Kata Yesus kepadanya, "Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini, karena orang ini pun anak Abraham. Sebab Anak Manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang." Ai ma das ni hata ni Tuhan banta ibagas sadari on. Saonari horas ma banta ganupan. Ya, selamat hari Minggu ma. Ya, Hata ni Tuhan banta sadari on, judul perikopni ai ma Sakeus. Berarti kita akan cerita tentang Sakeus. Ya, wah, hupikir domma haganupan kita mambotoh tentang Sakeus, ya. Mulai dari sekolah minggu sampai sekarang kita pasti ingat. Apakah yang paling kita ingat tentang Sakeus? Ya? Pendek. Itu ingat, itu pola mengingat yang sudah diperbaharui. Kalau yang kita ingat tentang selalu cerita tentang Sakeus, pasti kita akan mengatakan orangnya pendek. Itulah yang paling kita ingat tentang Sakeus. Baru memanjat pohon. Ya, yang lain nggak ingat kita. Pertobatan Sakeus nggak ingat kita. Nah, jarang do kita mengingat, tapi yang kita ingat adalah tentang Sakeus orangnya pendek. Karena lagunya pun dimulai dengan lagu Sakeus orang pendek, orangnya yang, nah, kan ini. Lang dong isuruh mandori itu samda. Iya. Tapi teringat yang pendek ini, bukan mau mengatakan tentang sesuatu yang pendek, tetapi anggo i Raya sapari, mudah-mudahan jangan marah orang Raya ya. Selalu adong do na pondok non ini, ambian pondok tapi begal siku-siku ini. Tadi siapa maksudnya? Begal tapi bahat otakni. Etek do halak ni tapi bahat otakni. Bahat tipu-tipuni. Jadi begal siku-siku, biar do halak komagi pondok bana. Satu ketika ada pendeta yang pendek. Pendeta kita, pendeta GKPS. Ya, dia pendek sekali. Makanya akhir tahun 90-an mau masuk 2000 sudah dibuat peraturan bahwa tinggi untuk menjadi pendeta GKPS itu ditambahi sedikit. Ya. Gara-gara apa? Karena ada pendeta yang tidak kelihatan di langgatan. Jadi ditambah ma batu bata. Ini cerita sebenarnya, tapi tidak akan kita sebut siapa orangnya. Ya. Jadi sahali pindah ma bani satu daerah. Anggo sapari sada resort. Dong pe nani mangingat resort na bahat kuriani. Ya, Sondi Raya hinan sampai 17 jemaat. Das Kubah Pasusang. Resort Sondi Raya do hinan. Asal pertumpuan pemuda hinan, ya rame ma halani 17 jemaat. Sonari ma bagi-bagi ya, otik-otik ma hita sonari. Jadi kan baru pindah pe pandita on, baru piga-piga bulan pandita on pindah hujai. Lape boi idangi ni haganupan jemaat. Halani bohat do jemaat on. Sapari ai anggo bahat pe jemaat, gatinan do pandita i pamatang resort. Biasanya begitu. Tiap bulan pertama, biasanya pendeta selalu di pamatang resort. Baru na legan ai ma ibagi-bagi. Ase anggo laho pandita hujan, pasti horjani mangaha. Padidihon, dob konsi ai, horja bagel na pansing, padidihon. Ai ma tong na paling gati, padidihon horja bagel na pansing, padidihon horja bagel na pansing. Ai ma tong horjani asal laho ge huja. I kuriani halani memang 3 bulan atau 4 bulan nari dope bana ase mulak hujai. Jadi halani lape itandai pandita on, roh ma ia, pas panorang Natal ni pemuda. Ah, pandita ma dilo hita sahali on, lape ongol roh kurianta on nini. Jadi pandita on pondok, songon anak-anak idahon. Jadi, ah, ase ulang salah koli au gereja, girah bana roh gereja i. Dapot di ma gereja i. Lape dong halak. Dong piga-piga pemuda ijai padear-dearhon Natal kan, si dekorasi ma biasa do ai. Dong ma maridi haganupan pemuda on, ase roh koli, sedia mempersiapkan ianan dope. Jadi jongjong ma pandita on ijai mangidah-idah sambil mangisok-mangisok bana. Ah, ini. Lewat ma pembimbing ni pemuda on. Roh ma bana kan idah ni, ia pemuda nami on tene, mau pe lape do mangiso binur ni. Kan idah ni, masih tertawa nasiam. Lang itandai do dope pandita on. Kan ai do. Ai, atene, patulak ma ujin ini. Tapi lang tahan ra pembimbing on, lo masuk ma itopar ulu di. Lala mangiso bi huji ho. Ah, nini. Idah pandita ma kan, si bana heta. Tapi tandai au tene. Gijik ko sigaret mi, nini. Gijik ko bana ma. Jadi lape dong halak, laho ma sintua on hu kode. Mangopi bana, masuk ma marnatolok kan. Idah ni, ih. Lang anu nokon ai topar ai nini. Ide, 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 pandita do hape nini kan. Lanjar mulak ma sintua ai lang mambaen hata bimbingan babana age pembimbing. Mulak ma huta ibaen ma, au mulak ma dong horjaku da. Dong horja nami, halani kan Desember-Desember kan ba dong horja. Ah, dong sipikirhon, nasiam ma ijida nini di situ, halani maila ia mangidah pandita na itopar ai. Sonai ma cerita pasal Sakeus zaman di tempat yang seperti ini. Ya. Jadi Sakeus kita pun yang kita bicarakan hari ini pun mendapat tantangan seperti itu. Aha ma tantangan ni? Lang boi tarpaidah ni Jesus on, halani ganjang-ganjang do halak sapari kan, sidea i tanoh ni sidea i. Lang tarpaidah ni, sono-sono ma bana ra marlupat-lupat, lang dapot ni be. Manangkih ma bana. Ai ma laguta i tong na ibotoh hita. Sakeus orang pendek, orangnya yang kecil, dipanjatnya pohon ara melihat Tuhannya. Idilo Jesus ma ia, mulak ma laho hu rumahmu au ni. Ya. Sonai ma cerita pasal si Sakeus on. Dan itu selalu kita ingat dan melekat di dalam pikiran kita. Ya. Tapi ternyata ada hal yang lebih penting sebenarnya yang kita harus ketahui tentang Sakeus. Bukan hanya tentang Sakeus yang berbadan pendek. Ya. Tidak hanya Sakeus yang memanjat pohon ara. Tidak hanya Sakeus seorang pemungut cukai. Ya. Au yakin do anggo ibaen aha ma diingat ko tentang Sakeus ini, pasti yang tiga itu akan menjadi urutan pertama. Pendek, pemungut cukai, memanjat pohon ara. Aduh, segini ini mau sih. Anggo mangkatahon tolu ai, pasti menjadi cepat. Ya. Hari ini kita akan ulang ini. Kita akan coba melihat kembali aha do na perlu iparlajari hita pasal Sakeus on. Selain berbadan pendek, selain orangnya memanjat pohon dan pemungut cukai. Kalau itu kita sudah tahu semua, mai hafal hita ai, anggo na sonai ai bentuknya. Ya. Yang pertama sekali, lang huboto aha mambaen nasiam roh hu gareja sadari on, apa karena sebuah kebiasaan na marminggu. Tapi ada kepenasaran Sakeus tentang siapakah orang itu. Ini perlu bisa ambilanta. Siapakah dia itu? Jesus itu siapakah dia? Penasaran itu cukup tinggi ibagas diri Sakeus sehingga dia melakukan segala cara asal ma pajumpa pakon Jesus. Ya. Walaupun mungkin belum persoalan keselamatan, belum persoalan iman, dia melihat Jesus itu. Tetapi ada penasaran, sikap penasaran yang cukup tinggi mau melihat Jesus itu, diupayakannya semua sekuat tenaga untuk melihat Jesus itu siapa. Penasarannya itu membuahkan hasil. Itu akan kita lihat nanti hasilnya apa. Ya. Tapi membuahkan hasil. Nah, masihkah ada penasaran kita tentang Jesus ini dalam kehidupan kita? Itu pertanyaan yang pertama. Masih adakah atau sudah menjadi sesuatu yang biasa-biasa saja? Tidak punya kepenasaran lagi untuk berpikir tentang Jesus, beriman tentang Jesus, berjumpa dengan Jesus di dalam kehidupan kita ini. Ya. Jesus sudah datang ke Jeriko, masuk ke Jeriko, mau berjumpa dengan orang-orang sana. Kemudian ada di sana Sakeus. Ya, jadi ada dua sisi yang bertemu sehingga terjadi sesuatu yang luar biasa. Jesus datang, kemudian Sakeus datang untuk menjumpai. Ada keinginan yang luar biasa dalam dirinya. Perjumpaan mereka itu membuahkan hasil yang luar biasa nanti. Maka pertanyaan kita hari ini adalah, apakah kita sudah berjumpa dengan Yesus? Itu pertanyaan pertama. Nanti kita akan lihat, adakah buahnya pertemuan Anda dengan Yesus di dalam kehidupan ini atau tidak? Ternyata itu menjadi sesuatu yang penting harus kita pikirkan ketika kita berbicara tentang Sakeus. Tidak lagi tentang yang tiga hal tadi. Kita akan tinggalkan tiga hal itu dan kita akan masuk ke dalam sesuatu yang baru. Siapakah Sakeus? Maka kita akan katakan ini, ini, ini. Bukan lagi dengan yang tiga tadi. Ya. Itu anugerah Allah di dalam kehidupan Sakeus. Maka mari kita pikirkan bahwa ketika kita juga sudah berjumpa dengan Yesus, itulah anugerah terbesar dalam kehidupan kita. Amin. Ya, jangan sia-siakan itu. Domma marjumpa ia pakon Jesus. Ya. Maka dia bersukacita ketika dia datang ke rumahnya. Turunlah Sakeus, aku mau ke rumahmu, minta minum sedikit. Pasti mereka sudah cerita-cerita di dalam. Masuk ma rumah kan marbual, ise do ham. Ya au ma Tuhan dah, ase botoh ho be nini. Ih, nah itu tene. Cerita mereka cerita, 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 terjadilah sebuah perubahan di dalam dirinya. Maka pertanyaan kita, Simalungun juga sudah berjumpa dengan Yesus. GKPS juga sudah berjumpa dengan Yesus. Nah, ada tongon tongah-tongah ni pargoluhanta on. Karena ini menjadi anugerah yang terbesar kedua kita pakon Yesus. Itu yang pertama. Yang kedua adalah ketika Yesus berjumpa dengan Sakeus, terjadi perubahan yang luar biasa dalam hidup Sakeus. Catat ya. Terjadi sebuah perubahan yang luar biasa di dalam diri Sakeus ketika Sakeus berjumpa dengan Yesus. Atau terbalik ya, ketika Yesus menjumpai Sakeus. Ada sesuatu yang luar biasa terjadi. Kebiasaan buruk yang ada di dalam diri Sakeus hilang sama sekali. Mago ganup, berubah semua. Kalau selama ini dia menjadi orang yang berpikir-pikir, ah, aha ma hubuat humbani ambei on, atau pajak orang ditambah-tambahinya, ya, maka dia menjadi orang yang hebat. Aha do horja ni pemungut cukai anggo sadari on? Hah? Bea cukai? Halani pemungut cukai, bea cukai do ne. Ya. Dan biasanya mereka orang hebat. Anggo ijon disebut, kalau ada yang kutipu, berarti kerjanya menipu. Kan jelas ya. Kalau ada yang kutipu, berarti bahat do ditipuni. Ya. Disebut kita, idah kita do ijon. Kukembalikan. Dan setengah hartaku akan kuberikan kepada orang miskin. Itu kan dampak dari berjumpa dengan Yesus. Sebelum berjumpa dengan Yesus, mangoto-otoi do horjani. Ya, mengambil pajak, mangoto-otoi. Semua dikerjakannya itu. Tapi ketika dia sudah berjumpa dengan Yesus, maka terjadi perubahan dalam dirinya. Seperempat, empat kali lipat akan kuberikan kepada orang yang pernah kutipu, dan setengah hartaku akan kuberikan kepada orang miskin. Tentu inilah pertanyaan pertama bagi kita tadi. Apakah sudah terjadi perubahan dalam diri kita ketika menerima Yesus? Sudahkah kebiasaan buruk yang ada dalam diri kita itu hilang ketika ada Yesus di dalam hidup kita? Mari kita baca Rom 12 ayat 2. Yang paling tua di sini membaca supaya ini dinasihatkan kepada kita orang muda. Ise do sintua hinan nasiam? Dalahi do, naboru do? Amboru berapa? 77 tahun? Ada 78? Lelang. Boi pe mambasa ham? Coba bukakan Alkitab untuk dia. Roma 12 ayat 2. Anggo boi pe basani. Ai ma, terima kasih ma. Ya, paulak kan Bibel ni holi mara bara. Ya, itu yang terjadi dalam diri dia. Saya baca sekali lagi dalam bahasa Indonesia. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu sehingga, ada kata sehingga di dalam. Berarti sehingga itu menjadi sesuatu yang sangat penting. Kata setelah sehingga itu menjadi bukti ada perubahan dalam diri Anda. Ibagas diri on. Ketika kita mengalami perubahan, ada sesuatu buah. Sehingga, apakah dia sehingga tadi? Sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah. Ai ma halak na porsaya. Dia tahu mana yang baik dan mana yang tidak baik. Setelah berpikir seperti itu, maka Sakeus berpikir, lang hape dear horjaku sadokah on, hubere hartangkon Tuhan, satonga hubani halak na miskin. Karena dia merasa semua orang yang miskin itu sudah dia siksa selama ini melalui pajak tadi. Hubere pe satonga ho Tuhan. Karena dia menginginkan sebuah perubahan, perubahan yang mengubah dirinya sehingga dia tahu mana yang baik dan mana yang tidak baik. Anggo lang ibotoh ham dope na ija na dear pakon na lang na dear, dalam arti manadingkon na lang dear, meneruskan na dear, berarti lape halak na manjalo Jesus kita i rumahta. Ya. Perlu dipikir hita i nanget-nanget. Sonon ma hape au, sonon ma au. Ya. Perubahan yang terjadi dalam diri Sakeus itu menandakan bukti dari sebuah perubahan itu adalah mengetahui mana yang baik dan mana yang tidak baik, dan melakukan yang baik tersebut. Ya. Itu yang menjadi luar biasa. Dan Yesus sendiri tertakjub dengan apa yang dilakukan oleh Sakeus tersebut. Maka Tuhan mengatakan di ayat berikutnya, Dia katakan seperti itu. Ai ja do nokene. Ia Lukas, domma nokene hu Roma ia laho use Lukas. Ya, setelah dia mengatakan, tetapi Sakeus berdiri dan berkata kepada Tuhan, "Tuhan, setengah dari milikku akan kuberikan kepada orang miskin, dan sekiranya ada sesuatu yang kuperas dari seseorang, akan kukembalikan empat kali lipat," kata Yesus kepadanya. Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini. Kenapa? Karena ada sebuah pertobatan di dalam. Itulah hal yang ketiga yang kita pahami. Setelah ada perjumpaan Yesus dengan Sakeus, maka ada perubahan dalam diri Sakeus. Dia meninggalkan yang tidak baik dalam hidupnya dan melakukan yang terbaik, yaitu melakukan kehendak Tuhan dalam kehidupan dia. Dan akhirnya Tuhan mengatakan, rumah ini dipenuhi oleh keselamatan. Telah terjadi keselamatan kepada rumah ini karena orang ini pun anak Abraham. Ya. Dia memang keturunan Israel, tapi anak Abraham itu adalah anak percaya. Ada lagu sekolah minggu tentang Abraham, bapa orang percaya? Ada kan? Ah, itulah. Udah, udah. Ya. Karena dia bapa orang percaya. Maka ketika disebut bahwa dia menjadi anak Abraham, berarti dia sudah menjadi keturunan Abraham di dalam kepercayaan. Maka ketika Tuhan juga mengatakan bahwa rumah Anda menjadi rumah keselamatan, itu berarti kita sudah pewaris. Panean, anggo isobut tene. Panean bani haluahon in. Ya. Karena bukan karena mewahnya rumah kita, maka rumah itu mendapat keselamatan. Sedo halani perabotni pe luar biasa lang. Tapi karena orang di dalam itu sudah menerima Yesus, maka panean ma ia hubani haluahon na humbani Yesus in. Sederhana saja. Naha do ham? Itu menjadi perenungan kita hari ini. Marhasinsiron do ham? Domma mangaku ham marjumpa pakon Jesus? Sudah ada buahnya kah? Ya. Karena ada perjumpaan pakon Yesus, Maka Yesus menginginkan ada buah. Dan ketika kita mau mengerjakan buah itu dan bisa berbuah, maka Yesus juga berjanji kita akan mendapatkan keselamatan itu di dalam rumah kita. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani hatamu na ijalo hanami Tuhan, kami belajar dari Sakeus. Orang yang dibenci orang. Karena dia adalah seorang pemungut cukai. Yang sering juga menipu orang lain, menambah-nambah pajak. Dia bahagia dengan kekayaannya, tapi dia menyiksa orang lain. Aduh, sungguh kejam sekali Sakeus dalam hidupnya. Tapi itu tidak dihitung Tuhan ketika Sakeus menerima Yesus dalam hidupnya, meninggalkan semua hidup lamanya, dan kembali kepada kehidupan baru, dan mau berbagi kepada orang lain di dalam kehidupan ini. Itulah tandanya, Tuhan, ada sebuah perubahan dalam kehidupan kami. Dan perubahan itu yang berbuah itu, Tuhan jawab dengan sebuah janji yang luar biasa sekali. Mandapot haluahon do ianan ni halak-halak na marhaporsayaon. Kami juga ingin, Tuhan, bahwa rumah kami yang besar ini, rumah kami bersama ini, GKPS Cihitan ini, orang-orang yang hadir di sini akan juga mendapat keselamatan daripada-Mu, Tuhan. Berikanlah hati bagi kami, hati untuk melakukan firman-Mu dalam kehidupan kami. Hati untuk terus percaya kepada-Mu, mengubah kehidupan kami. Apa yang tidak baik selama ini dalam kehidupan kami, kami akan ubah. Akan kami ubah menjadi hidup yang sesuai dengan firman-Mu. Kami akan tinggalkan semua kebiasaan yang tidak baik di dalam kehidupan kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Hari ini secara khusus juga kami berdoa kepada saudara-saudara kami yang lagi dirawat di rumah, atau mungkin masih dalam penyembuhan, atau yang berobat, Tuhan, orang-orang tua kami yang dalam pemulihan dan di rumah sakit juga. Kami berdoa kepada Jennifer Sinaga dalam pemulihan di rumah. Kami juga berdoa kepada Inang Sintua Les Mariani Purba yang lagi pemulihan dan masih rawat jalan di rumah. Kami juga berdoa kepada Inang Sintua Abina Boris Simarmata dalam pemulihan di rumah. Kami berdoa dengan Bapak Jeffrey Rein Purba, juga Inang Salima Purba, perawatan di rumah. Juga kepada orang tua kami, Sintua Dolokson Sitopu, pemulihan di rumah. Inang Nyonya Tarianus Damanik, pemulihan di rumah. Inang Rosmida Purba dalam hatuaon ni sidea. Inang Sintua Merina Saragih, pemulihan di rumah. Juga Bapak Puro Samosir yang lagi rawat jalan. Kami berdoa untuk mereka semua, Tuhan. Secara khusus juga kami berdoa kepada Inang Sintua Rosdelina Purba yang saat ini dirawat di Rumah Sakit Ridwan Meuraksa di Taman Mini. Kiranya Tuhan juga melawat mereka. Kami juga berdoa kepada Inang Sintua Asrida Saragih yang saat ini juga merasakan sakit dan ada di rumah. Kiranya Tuhan melawat mereka semua di dalam apa yang mereka derita. Dan Tuhan pasti tahu bahwa mereka menginginkan sebuah pemulihan. Pemulihan sakit mereka menjadi sebuah kesembuhan. Secara bersama-sama hari ini, Tuhan, kami jemaat GKPS Cililitan yang hadir saat ini, di dalam hati kami masing-masing sama-sama mengatakan, memohon kepada-Mu, lawatlah saudara-saudara kami ini, Tuhan. Dan berikan kesembuhan bagi mereka atas penyakit mereka, supaya mereka merasakan bagaimana luar biasanya Tuhan ada di tengah-tengah hidup mereka. Kami percaya mereka akan semakin merasakan kepercayaan ini dalam hidup mereka. Inilah permohonan kami kepada-Mu, ya Tuhan. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patumpu hanima ma bennami galangan hubani Jahowa, barang ise na rosu uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. Aku dapati kasih yang sejati, yang mampu mengubahkan hatiku. Kasih yang Kau beri jauh melebihi segalanya di dalam hidupku. Ku berikan semua yang berharga, semua yang mulia, semua yang terbaik dari hidupku hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, hanyalah bagi kemuliaan-Mu. Telah kudapati kasih yang sejati, yang mampu mengubahkan hatiku. Kasih yang Kau beri jauh melebihi segalanya di dalam hidupku. Ku berikan semua yang berharga, semua yang mulia, semua yang terbaik dari hidupku hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, hanyalah bagi kemuliaan-Mu. Berikan semua yang berharga, semua yang mulia, semua yang terbaik dari hidupku hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, hanyalah bagi kemuliaan-Mu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihan pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on. Bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu saduhokon i dokah ni Awono Jesus Tuhanki. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongoh on songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhan na hinaholongan, laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Jadi salom ma banta haganup, selamat hari Minggu ma banta haganup. Na songon himbauan janah tugah-tugah. Jadi torih hita kondisi penyebaran virus masih tetap, jadi ase jaga hita tetap memakai masker tene. Jadi marsijagaan hita hubani situasi atap ija hita tetap marmake masker. Sehat hita haganup. Sonai ma, horas ma ibanta. Janah hubani pangapohon sadari on sektor 1, sektor 2 pakon sektor 3 tene, ase markoordinasi nasiam. Ase langsung iaturhon bangku i lantai sada. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Terpujilah Engkau, Tuhan. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya.